Assalamualaikum, selamat datang di Apotek Reza. Perkenalkan saya Azil Nugraha, apotek yang berjaga di sini. Ada yang bisa saya bantu, Pak? Mau nebus obat untuk anak saya, ini resepnya. Oke. Oh, untuk resep full face ya. Bisa ditunggu sekitar 10-20 menit, tapi kalau saya Bapak ingin membeli makanan, bisa beli makanan dulu. Nanti kami panggil lagi. Ditunggu ya, Pak. Sebelum dimulai peracikan, alangkah baiknya kita persiapkan alat dan bahan. Alat dan bahan seperti gambar berikut. Lalu dilanjutkan dengan memasukkan obat ke dalam mortir. Sesudah itu dihancurkan oleh stemper dengan cara ditekan dan digerus. Nah, lalu digerus dengan cara berlawanan arah jarum jam agar tidak keluar serbuknya. Sesudah itu memakai sudip untuk dikumpulkan bahan yang sudah digurus. Sesudah itu dikeluarkan melalui corong yang ada di mortir dan dibagi dua. Nah, untuk pembagiannya dibagi dua dengan cara merata. Lalu siapkan kertas perkamen 10. Lalu dimasukkan secara merata dan adil. Sudah itu langsung dibuat full fresh dengan cara seperti berikut. Lalu sudah itu dibuat 10 dan dimasukkan ke dalam klip obat yang sudah diberi etiket. Jadi Pak, ini kami sudah buat tadi yang dari berdasarkan resep obatnya, yaitu sediaannya pulvers ya Pak. Ini untuk antibiotiknya sehari 3 kali 1 kali. Ini harus habis ya Pak, karena untuk antibiotiknya, kalau semisalnya antibiotik sudah habis tapi gejalanya masih ada, sebaiknya dikonsultasikan lagi ke dokter bagaimananya. Nah, dan ini untuk obat batuknya sehari 3 kali 1 kali. Apabila gejalanya sudah mereda, di stop aja obat batuknya, tetapi kalau antibiotiknya tetap dijalankan terus sampai habis. Begitu. Untuk sediaannya full fresh, disimpannya harus di tempat sejuk ya Pak. Baik, apa Bapak sudah mengerti? Baik Pak, sudah mengerti. Untuk harga obatnya sendiri berapa ya Pak? Harganya 32.000 saja. Baik Pak, harganya 30.000 ya Pak. Ini Pak uangnya. Terima kasih ya Pak.